Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme! I un felis anochi aki na nan den e programa Prohibí pa Lubidá. Awe djasabra ku un invitado speshal. Manera nos a anunsiá den oranan di atardi, Dòkter Anders Rufus McWilliam. Hopi historia, hopi pasado, ha Rufus? Bon nochi. Cuarenta y pico aña. Cuarenta y pico aña di historia politico sinta awe den studionan di Prohibi pa Lubida. Manera boso a sa un programa specialmente prepara cada djamars, cada djaweps y tambe cada djasabra y manera nos a anuncia tres siman pasa tur Djasabra nos ta trata di tin un invitado kinanan pa nos por toka temanan importante ku tin di aber ku nos politika aktual. Promé ku nos drenta den e tema djawe, nos ta komuniká bosan e maneranan pa bosan por ta den kontakto ku nos. E selular Sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho, kaminda por manda mensahe di teksto, sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho, E BB-pin di MFK ku ta dos seis sinku FB dieshete B, E BB-pin di MFK ku ta dos seis sinku FB unu shete B. Akinanan tambe bo por interaktuá ku nos atrabes di e BB, e pen di BB di MFK. Mensahenan mas amplio, konseho, rekomendashon, nos adrès elektróniko info at mfk dot an, info at mfk dot an, i bo por sigui nos live via di e kanal di MFK. Manera ya kaba pa un par di siman kaba nos ta transmitiendo no solamente a traves di e frekuensha di Radio Mas pero tambe a traves di e kanal di MFK ku bo ta bai na ustream dot tv slash channel slash schottegerrit. Mi ta bolbe ripiti, ustream dot tv slash channel slash Schottegerrit. Of bo ta bai riba nos kuentanan di Facebook i bo ta haña e logo bèrdè ku ta bisa Live TV. Bo ta klik riba dje i bo ta weta e programa aki live. E dos adrèsnan di Facebook ta facebook dot com slash Schottegerrit. Ta bolbe ripití, facebook dot com slash Schottegerrit òf facebook dot com slash Movementu Futuro Kòrsou, pegá na otro. Facebook dot com slash Movementu Futuro Kòrsou, pegá na otro. I por sigui nos atrabes di nos kuenta di Twitter tambe, ku ta Appelstart Gerrit Schotte, e kuenta di Twitter ku ta Appelstart Gerrit Schotte i tambe nos kuenta di Instagram ku ta Appelstart Gerrit Schotte, ku for di tres siman pasá tambe awor aki videonan tambe por wòrdu di upload atrabes di Instagram. I manera ya kaba ta un kustumber nos ta upload e programa di djasabra obviamente djaluna den oranan di mèrdia bo ta haña e programa djawe kompletamente digital riba nos kuenta nos kanal di YouTube. Bo ta bai na youtube dot com bo ta klik Gerrit Schotte pegá na otro, bo ta drenta den e kanal i bo ta weta e programa djawe kompletamente digital di upload pa si bo no a skuch'el live awenochi atrabes di nos frekuensha Radio Mas 99.7 FM òf si bo no a logra wak atrabes di e kanal di MFK via di Ustream dot TV bo por ripití esaki den kalke momento i skucha e programa interesante djawe di Prohibí pa lubidá, 29 di yüni 2013. I manera bosan sa, pasado o historia ta forma e base di nos kada unu. E ta krea nos sosiedat, nos kustumbernan. nos idiosincrasia, nos cultura. To awe e e Bijbel djawe nochi yama Dr. Anders Rufus McWilliam. Un mi ta kere a sinta diferente stoel den pasado, pero nos ta laga e mes splica di unda tur e vasto experiencia di pasado cu ta e historia cu awe nos ta bay toca sigur tres of cuater tema interesante cu ta trata di politica, e temanan di politica actual. Ah, Rufus? Si. Bon nochi. Bon nochi, Gerrit. Bon nochi, oyentenan tur. Ken ta Rufo McWilliam? Ami ta dies dies dies, sino mi ta 11 11. Mi a nase 11 novèmber 36 na Kòrsou. Scorpion anto? Den bario, scorpion ta pika tambe. Den bario di Jaro. Mi a lanta den, mi hubentud ta ta den. Mi a bai Willy Brothers College. Despues mi a bai Sint Thomas College, einan mi a pasa mi muro, Sint Thomas College Hoogstraat. Despues mi a bai Radulphus College, mi a pasa mi HBS diploma einan, tres aña despues. Ora mi a bai Shell bai traha komo empleado un tempu. Di Shell mi papa tabata kansa mi ku mi tin ku bai sigui studia pasobra e ta kere den e studio. Un aña despues mi a bai Hulanda kaminda mi a studia na Nijmegen, Universidat Katoliko di Nijmegen, mi a studia Derecho Sosial i Laboral. Mi ke bisa ku despues di un aña na estudio na Nijmegen, den tur e studiantenan di Hulanda den e epoka ei pa loke ta e estudio di sosiologia mi haña un basis, un grant, un soort di beurs ku VOCS via di gobièrnu merikano tabata duna i nan a manda mi Merka un mas o menos un seis luna bai studia. Mi a bin bek Hulanda i na 64 mi a terminá mi estudio. Mi ke bisa ku mi interes pa politika te ainda mi tir'é mes idakto manera tabata na hubentut. Mi a lanta den un kas di un kuna kaminda ku mi tata tabata huntu ku dòktor Da Costa Gomez, un dje fundadornan di Partido Nacional. E tabata e promé penningmeester i e promé minister di Financiën huntu ku dòktor den kabinet di dòktor di 53 di 51 pa 54. E berde djawe-nochi pa esnan ku ta wak ta e pasado ei ainda bibu den bo komo nashonalista? Ami a distansiá fo'i Nashonal pasobra mi ta haña ku Nashonal tempu di firma na momento di firmamentu di slotverklaring a distansiá su mes fo'i su base polítiko. I e base polítiko tabata e lucha di outonomia pa e pais aki. Anto m'a konsiderá ku e slotverklaring, ku e slotverklaring ei nos a bai bèk den un parti di kolonialismo di e pais aki. I mi a rason un kaminda. Mi ke bisa ku komo mucha na Sint Thomas College di 5 aña na mi a kaba HBS ku kasi 16 aña, milo sorry, 14, 15 aña ei mi tabata un sorto di sekretaris pa e dòkter Da Costa Gomez ku mi papa ku tabata bai ronde tafel konferensi pa yega na statut. Kaminda nan dos tabata diskutí e puntonan ku di atenshon ku nan mester pone pa diskushon ora nan bai Hulanda den ronda tafel konferensi. I ami ta tin ku skibi nan, nan ta bisa mi komo mucha, kai bo sinta ki nan, abo ta hasi anotashon, bo ta wèrka nan uit despues. Siguiente dia dje kèmsi mester wèrka e verslag uit, duna nan, nan ta bai taipe, anto pa nan bin bèk bin rafinere. Ke men fe dje nan ma lanta den un kas kaminda ku trende tabata politikamente envolví. Mi mama tabata un lideres di Djarason, Sekretantan Clarita na Kas di Pueblo, damesnan tabata hendenan ku tabata. E e forsa dje partido dje epoca ei, Suzy Römer por ehempel su mama tambe tabata den forsa femenina, den den Damas di Jarason. Anto mi mama tabata lideres di bario di Jaro y mi tabata tata tabata activista y fundador di partido. Ke men fe dje epoca ei malanta cu e interes pa partido, pa politica. Djeinan no bai Hulanda bai studia. Om a bini bek, m'a kuminsá traha na sosiale zaken, pero dòktor ku mi tata ta para riba pa mi subi lista na seis seis. M'a subi lista e tempunan lo number diestres riba e lista. Alto. Pa promé bia nan tabata abou. Den époka ei, diestres a, diestres hende, diestres number. Mi tabata de vierde stemmentrekker riba e lista. Promé ta dòktor. Di dos tabata Hendrik Kwiers, di tres tabata Meester Antonio Torres i di kuater tabata ami na lugá diestres. Hemel Rufus, ora ora bo bisa ku bo diesinku dieseis aña bo tabata ta sekretaris, bo tabata skibi lokual tabata tin ku bai wòrdu firmá den rondetafelkonferensi pa nos yega na nos statuto di Antillas Hulandes. Di, di Reino. Di Reino, sí. Antillas Hulandes, sí. Korekto, kaminda Antillas Hulandes a nase. Sí. Di 54. Anto ora bo ta bisa awe, dies di oktober 2010, nos a bai atras, e motibu prinsipal pakiko abo por bisa esaki ta pasobra bo sa kiko e lucha tabata ta promé ku 54. E lucha tabata un lucha hopi fuerte. Mi ke bisa ku pasobra ta tin e lucha tabata basá riba e lucha di den e Antias bieu entre e pensamentu arubano i esun kurasoleño, prinsipalmente Eman, Henny Eman, tawela di di Henny Eman di Eman djawendia, tabata un hòmber ku tabata mira interes di Aruba ku su rason. Klaro. Doktor ta tin problema i tambe demokrat Fen Jonker ku nan ta wak interes di Kòrsou. Anto esei semper esei tabata un problema interno. Hulanda e ora ei un momento ta tin un meneer Buiskool ku tabata un un parlamentario pa Surnam E a lanta den un reunion di KMC, el a bini ku e idea, el a bini ku un moshon, el a prepará e moshon pa ku ta e base di e derecho di outodeterminashon di kada isla. Nan asept'é den Ronde Tafel Conferentie. Maske n'e momento ei Antillas Hulandes tabata bai nase. Ku ta un kombinashon di un gobièrnu, nan nos bisa, federal, gobièrnu sentral di seis isla. Echo ta ku na aña diesnuebe 75, 73, desèmber 73, mi ta kòrda, Nos a bini ku un moshon den Staten atrobe, anto ta e promé gobièrnu ku mep a partisipá den dje. Na seis seis bo a drenta parlamento? Ora bo a bira e. No, Nacional a pèrdè elekshon. M'a drenta, m'a drenta Eilandstraat na seis shete. Seis shete. Un aña despues. Ke men e promé elekshon ku bo a bai Nacional, Nacional. Tabata ta di Antillas Hulandes. Antes, Staten. Demokrat a bari Nacional e momento ei. Oké. Nacional ora na 67 Nacional a bolbe atras na voto. Anto ironia di bida nos ta tin Nacional ta tin den e Eilandstraat bieu 12 y den Eilandstraat nobo Nacional a kai te na 6. El a perde 6 seis zetel. Anto dje 6 zetelnan tabata Juancho Everts, Pietje van der Hoeve, Hendrik Kwiers, Alfredo Feuwinklar, Max de Castro ku mi persona. Mi ta asuma yong den nan binti pico aña. Anto djente di team ei ta mi so ta na bida ainda, tur tur bai kaba. Pero hecho ta ku di e moshon ku nos a bin kuné na na diesnuebe 73 december tabata momento ku a mep lo a drenta e gobierno di Juancho Everts. Anto a tabata un gobièrnu ku nos mester a negoshá lunas largu p'e pa yega na dje. E moshon di Staten li ta ainda kaminda ku nos ta rekonosé derecho di outodeterminashon den Antias awor di kada isla separá. E moshon a wòrdu trahá na den hotel Holiday Inn na Aruba dor di Hendrik Cruz ku ta ruman di difuntu Betico, Ronchi Isa i mi persona. Nos tres ta traele. Na shete tres. Na shete shete tres, anto december shete tres nos a ratifiké den parlamento di Antillas e momento ei. Pa e gobierno sinta nobo ku e mocion ei usa pa Betico i nos tambe nacionalmente tabata ke un un kos ku el a logra algu den e negosiashon ku el a bringa pa e autonomia di Aruba. Ke men esei ta un parti di historia. Pasado. Pasado. I e ta un parti tambe, oyentenan ku ta skuchando i esunnan ku ta bes ta wak atrabes di e kanal di MFK, pa bosan sa ken t'ei awe den e programa Prohibí pa Lubidá. Nos tin un asistente awe di diesocho aña ku a kabi drenta, diesnuebe aña ku a kabi drenta hoy. Promé kos ku nos a puntr'el e ta, Bo sa ken Dòkter Anders Rufus McWilliam ta? E di no. Ke men p'esnan, e hubentut, e generashon djawe ku ta skuchando n'e momentunan aki e frekuensha 99.7 FM, e programa Prohibí pa Lubidá, den korto nos por konstatá ku señor Dòkter Anders Rufus McWilliam ku ta sintá, Rufus, ku ta sintá awe aki den nan den Prohibí pa Lubidá, tin historia, pasado, polítika i susesonan den polítika di pasado grabá den su mente. Anto awe e ta share ku nos, pero nos ta bai bèk awor aki na temanan djawe, al dia. Anto un di e temanan ku Rufus ke papia di dje awe nochi tambe ta un di esunnan ku mi ta kere ta un preokupashon ku resientemente den Parlamento den febrüari nos a trata, anto e lei aki yama e lei di e seguro básiko, e basisverzekering, ku na final di dia no a bira un basisverzekering pasobra no a bira e base. Pero el a bira e base, awor aki tur hende lo tabata gosa di e mesun pakete igual. Rufus, mi ta kere komo eks minister, komo eks parlamentario, komo eks Presidente, segun mi bo tabata ta tambe presidente di Staten den pasado. Señor Rufus a fungi den diferente funcion y a actua na diferente nivelnan. Nivel antiano, hasta cu seis isla den e tempo ey, por ta hasta tambe despues cu sinku isla y despues tambe den eilandgebied, eilandsraad di Kòrsou, bo a fungi tambe. Foi seis, shete. Diputado si bo no tabata ta nunca. No, si, si, manenga semper. Minister pa Gobierno Antiano si. Minister di Sociale Zaken. Correcto, señor Rufus McWilliam tabata ta. Pero awe nos ta bay despues di e sipnosis cortico di ken señor Rufus McWilliam ta, nos ta bay na awe un di e puntonan cu nos ke toca cu ta seguro medico basico cu na final no a bira un seguro medico. Rufus, kico bo ta pensa di e basisverzekering awe cu finalmente a drenta na vigor? Bon, laga mi bisa ku e idea di un algemene ziekteverzekering, ku ku e basisverzekering mester ta, no ta un kos di awe. Ta un kos ku a kuminsá den kabinet ku mi ta kibuká for banda di aña 72 via mi mes komo minister e tempu ei. Pakiko nos no a logra? Pakiko nos no a logra? Pasobra tabata tene e epoka ei bo ta tin hopi tipo di aseguro den e pais aki. Bo ta tene natural PP di gobierno. BZV. Bo ta tin, no, no ta tin BZV ainda. Ok. Bo ta tin PP kaart. Ni EFZOG. Ok. Ta tin PP kaart. Shell tabatin su mes verzekering, ziekteverzekering. Korekto. Hospital tabatin su mes ziekteverzekering, ALM tabatin su mes ziekteverzekering. Gobièrnu pa su ámtenarennan i trahadónan i arbeidersnan ta tin e mes su mes ziekteverzekering. Mei maatschappij ta tin su mes ziekteverzekering. Mi bo ta tin sinku òf seis tipo di verzekering i ta tin e verzekering di per vaak na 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 kompanianan di seguro. Pa bo yega riba un liña di pensamentu ku kaminda tur hende ta bai haña un kos igual, lo bo no por a logr'el pasobra bo mester a kòrta un kaminda i pone otro kaminda. Ke men ta tin un intenshon, un un pensamentu kaba den pasado ku mester a yega na un seguro médiko general. Sí. Mi mes a traha riba djele i despues 30 mei Hulanda tabata willing di finansi'é. Ok. Nan ta kere finansi'é sinku aña largu, e promé tres añanan 100%. Kiko a pasa si for di e tempu ei tabata ta pensa ku inderdat mester yega na un struktura general? Kiko a pasa den e último 30 añanan ku nada no a sosodé? Mi ta kere den e ultimo 30 añanan henter e pensamentu di un algemene ziekteverzekering a kai. Anto mi klu bisa ku hopi dje kompanianan ku ta tin un eigen verzekering no tabata den mas, nan ta afó. Ke men tur a bini kos a bini pa gobièrnu tabata un motibu mas pa politikamente gobièrnu trata na biega na algu pa tur hende. Pero gobiernonan di turno no a haci el. Pues p'esei mi ta kere cu e ta un cos, e tabata un cos hopi complica. Con bon e ley ta awe? Dei un palabra cu mi tin mag bisa na radio. E ley ta un rotzooi. E ley no ta sirbi, e ley ta un cos, un desastre total. Abo mes, con bo ta experiencia e ley aki? Ki ta bo ehempel? Pasobra bo tambe ta un pensionado awe. Mi ta pagando un montante di casi 2200 lu pa luna na e basisverzekering. Anto bo bai atras. Anto bo bai atras. Bo ta tin mas cuido antes. Mi ta tin BZV tweede klas. Awor eigenlijk mi a bira derde klas, basisverzekering. Y mi ta pagando, mi ta paga den BZV, mi ta paga 10% di gasto. Mi tin cu paga, awor mi ta paga pa luna 2200 y mi tin menos cos. Ke men, ami ta un caso por di ser un tiki excepcional. Pero di otro un banda, mi ta kere e grupo cu mas aña sla den e cos aki ta e grupo di pensionadonan. Mi ta haña cu la mi daba un par di ehempel, un par di problema. Nan no a bini ku un basisverzekering di malesa. Gobièrnu tabata tene un problema finansiero, anto nan a bini ku un lei, nan a bini ku kos ku finansieramente nan por solushoná nan problema finansiero. A trabes di un lei ku ta supos di tin eigenlijk e preokupashon sosial mester ta komo e foko. Mester a dominá. E lei ei mester a dominá e situashon pero no tin nada di domino di pa loke ta e e sosialidat den dje. Pakiko? Leinan sosial tin un kos komun. Ku un lei sosial No ta hasi eksepshon den hende. Tur hende den un pais mester wòrdu tratá igual. Korekto. E lei aki tin dos, tres kosnan ku ta hasi ku ta hasi diferensha. Un di nan ta, skouder mas haltu, mas hanchu mester karga Mas tantu. Akort. Problema. Pero mi ta karg'é kaba den belasting, den mi inkomstenbelasting. Mi ta paga mas tantu ku tur hende. Mi ta un bracket mas altu ku tur hende. Mi ta paga mas tantu ku tur hende. No es kos ku otronan mes igual ku mi ta paga mas tantu. Di dos, ami ku ta paga mas tantu na premi, so kon bai bini mi tin ku paga 833 pa luna. Ami ku ta paga mas tantu pa premi, tin ménos derecho den sierto kos ku otronan ku kasi no ta paga premi. Ke esei nan ta yama ke skouder mas hanchu mester karga. Pa mi no ta skouder mas hanchu ku ta karga. E mester ta e skouder mas hanchu mester karga, anto mester tin igual areglo pa tur dos. Principalmente pa mi ku ta paga mas tantu ku tur sobrá. Mi ta kere ku henter e, por ehemplo, un kos ka pasa. Fin di februari akseptá e lei den Staten. A duna un terugwerkende kracht pa promé di januari, promé di februari, promé februari. Awor un hende splika mi un kos. Si un hende ku awor aki ta kai bou dje basisverzekering, si el a bira malu dje diesinku di februari, el a bai hospital, e no ta tin PPK, e no ta tin nada. Ken ta paga p'e? E basisverzekering? No por pag'é pasobra e basisverzekering no tabata tei. E basisverzekering a bini fin di luna. Anto bo tende bo debe un terugwerkende kracht te te di e promé. Eigenlijk un lei asina aki mester drenta n'e eerstvolgende begin van de maand despues ku bo pasa e lei. Bo por duna e lei aki un terugwerkende kracht grandi. Pero Rufus, e hansha, manera bo a indiká aworat ei, ku nan tabata tin pa drecha situashon fiskal, situashon finansiero, tabata mas importante ku atendé ku e problema sosial ku asta e lei nobo tabata bai krea. Ke men, pueblo, nos ta sali for di un pais, di mes Rufus a papia di pasado kaminda tabata tin e tempu e ta tin di BZV, pero nos ta sali for di un Kòrsou ku ta tin BZV, FZOG, PP kaart. SVB. SVB si, bo ta tin dus BZV, SVB, FZOG, PP kaart y tambe e snan cu tabata sigura na Shell antes, cu tambe ta un fondo no mucho hende pero anto ki nos kier a haci? Nos kier a yega na un seguro medico general, un basisverzekering, cu tabata duna bo un pakete general, lo hustu, ke men cu dentista, cu dokter di bril tambe, ke men dokter di wowo, caminda bo bril tambe tabata tin, nan nos bisa, tabata tin dekking p'e. Finalmente un basisverzekering a drenta na vigor den hansha di structura finanzas publico. Anto nan a pas'ele kon ku ta. Trouwens, Rufus no lubida, den e reunion di Parlament ei, gobièrnu koalishon a aseptá un moshon ku un mayoria ku despues di tres luna ku nan a pasa e lei, nan mester a bin ku un reparatiewet. Loke ta imposibel tambe. Ku bo konosé funshonamentu di gobernashon pa loke ta un lei dje índole aki, Bo no por bini cu reparatiewetgeving den tres luna riba dje. Ta un cos imposibel. Bon, pero si bo ta consciente cu e ley cu bo tin ta malu, anto ya caba den achterkamer bo ta trahando riba e version miho, por ta door di esey nan por a priminti cu den tres luna nan lo a bin cu reparacion riba e ley. Ami ta bisa, mi mi opinion, mi n ta kere cu ningun reparatiewetgeving p'e ley aki por reparere. No. Mi ta kere ku e kos aki eigenlijk mester bini un lei kompletamente nobo, anto e kos ku ta riba mesa ku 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 e bent'é den koi shushi mas lié òf yama un trùk di selikòr bin tum'é bai kuné. Pasobra loke ta riba mesa aki ta un kos inkreible, un kos ku no hende no por imaginá mes ku nan tine. Anto pasobra pa ripará bo no, E lei aki ta un lei ka pone ka ka yuda eigenlijk ku hendenan ku mester a kai bou di un seguro privá, nan tabata e proménan na BZV pa haña e dekking aki. Pasobra nan tin mester saka tur luna mil sinkushen, tur aña mil sinkushen, mil seishen elu pa paga pa un seguro, nan ta paga ochenta i dos florin poko poko, nan ta Nan yebe. Mi ta kere ku no ta si tabata e doel dje lei. Por ehempel, un hende mester splika mi un kos. Un gepensioneerde ku ta ingeschreven awor aki, belastingplichtig akinan, n'e momento ku e schrijf su mes uit, bai por ehempel Hulanda of Santo Domingo of Colombia bai biba. Gobierno ta kita su premie for di su pensioen of APNA. Pero e no ta aki na mas, e tin derecho ei. Ki bo ta haci cune? Keda kitele of bo ta bisele nos tin cu stop e dia bo inschrijven en nos. Ki cosnan aki nos mester cuminsa wak bak gobernacion cosnan tin ki practico si pasobra ta bunita nos keda kita e e cabecilla di Hulanda caminda cu ta tene un sorto di hoger toezicht riba asunto financiero pero E aanwijzing. Awe e ta ey. Ainda. Nan logra kita. E di dos, di dos, di dos, semper mi ta kontra di e areglo ei, pasobra e areglo ei ta bira un areglo ku ta riba over het budgetrecht di Staten. Korekto. Pueblo no por disidí segun su mes budgetrecht kiko e ke. Por kuende sintá Tres 8000 kilometer leu na Hulanda ta nan ta disidí kiko mes nos tin ku akseptá den e pais aki, loke no por. Anto aparentemente tur lokual nan a indiká aparentemente no a duna resultado tampoko, manera nan a ferwagt. Ta bini mes problema. Ta bini i Rufus ta papia over di e basisverzekering for di su punto di salida. Señor Rufus McWilliam ta bisa, Tin ku bin un lei nobo. Anto ora bin e lei nobo e por ta for di e punto di salida di finansas públiko. E mester for di e punto di salida di e trato sosial. Un sosiale wetgeving mester bira. Ku un gobièrnu ke duna su pueblo. Anto e mester ta hustu. Anto e mester ta igual pa tur hende. Ta tin otro un kos tambe, ta un anektoda ku nos tin den siman aki, siman den siman i Riba djasabranan nos tin pueblo ta bishita nos na sede di MFK. Anto Rufus un señora di 55 aña ku ta traha komo werkster a yega serka nos anto e di ku mi, Schotten mi tin un problema. Bo sa a pasa un lei pa mi traha te ku mi 65 aña pa mi kobra mi AOV anto unda ku mi bai solisita nan ta bisa mi mi ta muchu bieu pa mi haña trabou. E di ku mi e no ta komprendé e pais aki mas. A eksigí di mi, awe, m'a haña tende par di luna pasá, ku awor aki mi ta kobra mi AOV dia mi hasi 65 aña. Anto unda ku mi bai den e komunidat aki, nan ta bisa mi mi ta muchu bieu pa nan duna mi un trabou. E kòki ta scheef. E ta scheef den sentido ku keshon ku no haña trabou, E mester bay purba haña un onderstand. Anto bi ke no sali di A, e ta sali di B tòg si fei gobièrnu. Si no ta di lengte ta di breedte. Pero podisé e señora no tur hende ku ke biba di onderstand. No, no, sigur no, e ke traha. E ke traha pa su entrada. Korekto. Anto mi ta kere ku unu e overbruggingsperiode. Tabata muchu kortiku, dos aña, 58 aña. Mester tabata overbruggen, pasobra un hende ku tin 55 aña ya kaba el a kuminsá planea pa 60 aña. Bo mester a tene kuenta ku un hende ku tin 55 aña ta mas fásil pa e baha ku pa e sigui traha. Anto mi ta kere ku e lei aki tambe ta un dje leinan ku ta bai traha kontraproduktif den e pais aki, pasobra bo no por duna haña hende di 55 aña sintá na kas pasobra e no por haña trabou, pero sin entrada tampoko. Yes. Pero MFK nos, nos sinku parlamentarionan nos a vota pro e lei aki. Dikon? Mi por a perhudiká tampoko Rufus e 48 mil piku persona den e pais aki ku awe tin derecho di kobra e AOV, ku nan ta tin ku haña e kontesta ku fin luna ki nan no lo por kobra nan AOV pasobra e fondo a bati bankarota. Basisverzekering ke lei di AOV aki. Un drumi muchu tempu den lachi di ministernan for di aña 90 ku nan tabata sa ku e fondo di AOV i e problema di e seguro médiko general ta bai bira algu urgente. Anto juist den henter e proseso di un pais nobo nase, kaminda sal saldamentu di debe a bira un kos primordial, pero nan a lubidá, Rufus, e problema mas grandi ku e boosdoeners, e kosnan ku ta kousa reperkushon finansiero tur aña, si bo no resolvé nan, ta juist e AOV i e seguro médiko. Pero e AOV tin un kos ku te awe i mi ta mi tabata miembro di Staten pa kasi 20 aña. Mi ta kòrda ku den e periodo. 70 di shete, 90 piku, 98 nei, mi mira ningun kaminda gobièrnu sentral ku a garantisá nos AOV. Nos AOV tabatin un garantieregeling ku gobièrnu sentral di tempu ku nan a bini kuné na na 54 bien riba. Promé tabata noodautodansvoorziening, despues nos a bini ku lei. E lei ei ta tin un garantie di land riba dje. Pero dia ku land a e kos ku la SVB a tuma e kos over, niun kaminda mi no a mira ku gobièrnu a hinka den dje den e époka ei, e plaka, mi kier sa ke ta banda di tempu ei, e tabata hopi plaka, si mi ta kòrda, a hinka e miyonesnan den djele, ku nan ta hinká den fecha di kuminsamentu, lo bo ta tin un base otro. Pero, lo ba start. Bo start kapital tabata otro. Pero mi ta kere tambe ku a tarda ku e algun kos. Entre otro tabata mi ta kere ku fout a sosodé, ta di un fout ku a sosodé dia ku a baha e edat di 62 pa 60 aña. Esei tabata ta 75 baha di 65 bai 62 i na 93 a baha di 62 bai 60. 75 no. Shete, ami ta minister dia el a bira 62, ami a seri. Bo tabata na 70? Si, 70, 70 disidí pero nos no a voer uit. Oké. E tabata 62, mi ke 61, 62. Anto despues den añanan 90, George Hoek komo minister di labor a bai el di 62 bai 60. Anto mi diskushon kuné den Staten e dia tabata unda e studi ta ku ta hustifiká e momento di kos aki. Na e momento ya kaba aktuarisnan tabata indiká gobièrnu ku si bo bai buska pa baha atrobe, djis despues bo ta tin ku buska pa subi atrobe. Anto tur esaki den lus di hasi e edat di 60 igual ku e e werkgever mas grandi na Kòrsou ku e tempu tabata ta Shell. Pero e problema di e AOV e epoka ei tabata un kos ku hopi hende ta kere. Na mi a pidi un un actuariesbureau, mi ta menciona nomber, hulandes, pa hasi un estudio pa mi komo minister ku nos baha di 65 pa 62 kiko ta efect. El a traha un advis, el a bisa kos no por, pasobra principalmente Rafineria Isla ta tin un areglo ku vakbond PWC, mi sa ke t'ei ainda, ku nan tabata paga e premi di e trahadónan, anto e nan tabata paga e premi den e KMC, anto e kos ei tabata un problema den e berekeningennan. Loke mi no tabata sa ta despues un par di tempu mi tabata na Hulanda, Anto mi a papia ku un hende ku tabata, e tambe ta minister di labor, minister di di asuntu sosial na Hulanda ku tabata dòkter Gerard Gerard Veldkamp. Mi kuné a papia, mi di kuné mi a pidi ku, e di ku mi pero e kompania ku bo ta papiando di djei, mi ke ku e ta aktuaris di Shell. Loke mi no ta sa. Mi a bin Kòrsou, ke kos di mi kabes, mi a yama direktor di Shell, mi transpraak kuné. El a bin cerca mi, mi di kuné, tende, no, ma tende, no, bosnan tini ta tin bemoeienis ku tal i tal kompania komo su Konsehero. E di ku mi, hoe, kon bo por, hoe weet u dat? Mi di kuné, dat weet ik vanuit Nederland. El a keda ketu. E di ku mi, ya. Ke men, e homber traha un advies pa protehá Shell. Korekto. Den époka ei. Ke men te kos ei ta pasa den e pais aki ku kosnan ku bo no por a grip pasobra bo no sabi dilanti. Anto mi ta kere ku unu ku mester a bini den e kos di AOV un overgangsperiode Mas mas amplio. Mi ta kere ku bisa kiko nos ke ta ku si e premi nos por mester subié un tiki, pero banda di esei gobièrnu ta keda ku un responsabilidat pasobra n'e momento aki nos tin un problema den nos penshon di behes. Nos penshon di behes ta ku tur hende ku ta traha nan ta paga. Tin hopi hende ku ta traha den trabounan ku no ta registrá niun kaminda i nan ta paga nada. Pero nan tin mesun derecho si. Anto mi ta kere ku e bo no por kambi'e pasobra penshon i behes ta un sosiale grondrecht e ta di tur hende den un pais. Anto sosiale grondrecht es e gelijkheidsprincipe ta konta den un sosiale grondrecht ku tur hende. P'esei ta mi dje problemanan ku mi tin ku e basverzekering tambe ku nos a trapa un dje prinsipiele grondennan pa loke ta regla di ser humano. Di ser humano. Rufus, basisverzekering ku AOV dos proyekto di lei ku a bini purá purá pa resolvé problemanan finansiero, pero ku en realidat mester tabata tin e punto di salida sosial mas na pechu. Basisverzekering, Rufus ta bisa, mester bin un lei nobo. Ante lei nobo aki no ta bai ta un reparashon dje lei aktual, pasobra simplemente bo no ta logra repará tur e imperfekshonnan ku tin den e lei aktual. Nos a bisa nan, No pasa e ley aki di e forma ke ta, pasobra e ley aki no ta bon. Sin embargo, e koalishon aktual tabata tin hopi purá i manera nos por, manera nos ta bisa na Kòrsou, no, sòpi purá ta sali salu i el a sali salu i e ta hasi doló na diferente gruponan grandi den nos komunidat i foral esnan ku a paga hopi aña di servisio pa e komunidat aki i awe en bes di nos trata nan mihó nos a kastigá nan sintá na kas. Como como pais, como gobierno, como estado. Awor aki nos ta bay un rato pa e spot y despues di esey nos ta drenta den e tema mas cayente caminda señor Rufus McWilliam awe tambe ke vocifera e ke laat los su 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 pensamento over di locual a bin ta acontece frecuentemente e ultimo lunanan aki sigur den e pais Corsou Nobo. Ban pa e spot un rato. Kòrsou, Den ménos ku un aña nos a konosé kaba no ménos ku tres parlamentario ku a usa nan asiento pa nan propio interes, violando asina prinsipio di partido i promesanan públiko ku nan a hasi den kampaña. Esaki ta prueba un bia mas ku nos sistema elektoral aktual no ta funshoná. Nos no por sigui forma gobièrnunan hòrtando asiento pa despues, sin sosten di pueblo, bati nos ku medida. No, Kòrsou, esaki no ta loke nos a vota p'e. Sin importá bo koló polítiko, mi ta invitá bo pa aktivá i kambia nos sistema elektoral. Firma abo tambe e resolushon di tres di aprel último pa huntu nos trese kambio. Pueblo, ta pais Kòrsou t'e kousa. Firma Abo tambe pa garantisá nos demokrasia. Nos mester di gobièrnunan stabil ku sosten real di pueblo. Firma abo tambe i sostené. Ami ta Gerrit Schotte i mi a firm'é. I sí, awe nos tin Rufus, Dòkter Anders Rufus McWilliam, un persona ku tin mas di kuarenta aña di eksperensha polítiko, historia, pasado tambe, presente awe. I un di e temanan ku sigur awe ta bai wòrdu papia riba dje den e último dieseis, dieshete minütnan dje programa Prohibí pa Lubidá awe ta e fenómeno di hòrtamentu di asiento. Mi no sa kon Rufus ta bai yam'é awe, pero ami ta yama nan ladron di asiento. Ami tabata tin asiento na diferente oportunidat. Tin sierto hende ta pretendé di bisa ku Schotte ora el a deklará su mes independiente na 2010 kuma a kibra ku man promé ku a bin elekshon pa pais Kòrsou ku mi tambe bai ku asientonan di lista kombiná i tambe Partido man, Eilandsraad su elekshon di 2007. Mi ta laga pa Rufus splika si ora bo kue 2370 voto den Eilandsraad si e asiento ta di mi òf e ta di partido i si bo kue 9313 voto den. Parlamento di Antias si ta un asiento mi ta tin ku bai kuné o ta o ta do tres mi ta tin ku bai kuné. Rufus, bo pensamentu riba lokual ta sosodiendo Laga mi. anto lokual nos ta propagandando, reforma elektoral. Bon, laga mi kuminsá ku bisa ku mi ta prinsipieel kontra bòltumentu. Bòltumentu ku bo ta bai ku asiento dje partido ku bo ku bo a wòrdu skohé riba dje. Pakí mi ta bisa esaki? I mi ta hende ku ta mi ta den un partido tempu mi tabata aktivo politikamente ku a sufri hopi pa bòltumentu, Partido Nashonal. Pero na 75 Papi Isrun, ta menta nomber, ta un dje prome hendenan ku un momento e no a sali pa voorkeur, e no tabata gekoos pa voorkeur. E tabata den Eilandsraad Sipa Nacional, un momento e tabata lanta su partido, ura, el a tuma su retiro, el a bai. Ku asiento of sin asiento? Sin asiento. Ok. Sin asiento. Dus el a entreg'é bek. E tabata miembro di Eilandsraad den Eilandsraad. Pa Nacional el a tuma retiro komo miembro di Eilandsraad i di Nacional bai forma su partido. Na 75 Juancho Everts ku mi a pleita Ma a laga Nacional mi ta riba dos lista, lista di Eilandstraat number tres, lista di Staten number tres. Durante di e periodo di Eilandstraat, di Staten pa cuminsa, si 73, 77, a bin loga liber. M'a bisa señor Larmonie, Maurice Larmonie, ku mi ta tuma mi retiro p'e drenta. Mi no ta drenta riba e asiento. Mi por a drenta fácil pasobra mi ta bay lanta aliansa, mi ta tin un un podium pa mi por vociferá mi pensamentunan. Den Staten. Den Staten. Ma Bo no ninga. hasié. Mi hasié. Despues a bini, mi kere ta 76 a bini un lugá mas den Eilandstraat, m'a bisa Camilo Rijnschot ku ta ku tabata na beurt, no preokupá, Bo ta bini ku drenta? papelnan, mi ta firma nan ku mi no ta ku mi no ta bira. El a bini, m'a firma papelnan ku e no ta bai. Pakiko? Pasobra ta un kos ku m'a kondená semper. Mi ta konta dje. Ku e asiento bai kuné? Ku e asiento, awor ta bini e problema. Pasobra bo mester mira bon. Ta tin voltumentu, ami sa di hende ka boltu den un termijn di gobernacion cuatro aña di Eilandsraad el a boltu tres bia. Boltu di partido A bay B, boltu di partido B bini A bek, boltu di A bay B bek. Ke men ke ta riba cama el a cay. Nos ta, Rufus, nos ta hari awe, pero Es algo serio. e kosnan aki ta desastroso pa un pais. Desastroso. Hecho ta ku mi ta bisa ku mi ta kere boltumentu, baimentu ku asiento, nos ta kòrda e kaso di lantamentu un poko kaminda ku a bini ku Rafael Rosario a bolto bai Nacional, a bin Bestuurscollege, despues a bini e prome Algemene Maatregel di Rijksbestuur kontra e Bestuurscollege ei, anto nan a bahele, a bin Partij Democraat, pasobra entretanto un miembro di Partido Nacional a bolbe bolto bai a banda Democraat, i bia aki firma mayoria ayina atrobe. Despues Ta tin varios boltumentu den Eilandstraat. Pero boltumentunan nos mester yega na un sistema. E ta kos nobo nos papia den dje aki. Hopi biaha mi ta kòrda politikamente den sektor, den sekshonnan politiko den partido, nos a pidi huristanan pa buska pa nos un forma ku bo bo por bai pero no ke asiento òf Den momento ku bo bai fe ke asiento bo bo ta outomatisch ontslagen als lid di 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 commissie. No ta por pasobra e ta e momento ku bo bai nan ta bisa e bo no ta e asiento ta di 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 commissie di e partido ta di e persona. No ta por pero e boluntat pa cambi'é si e t'ei nos ta cambi'é. Mester cambi'ele mester bini un sistema ku hende nos ta bai. vota, anto mi den maleu. Mi ta kere ku nos sistema elektoral mester bira un sistema elektoral kaminda bo ta bai elekshon kuantu partido ku bo ke. E dosnan ku sali mas grandi nan ta bai un tweede ronde ku ta un dos tres siman despues. Anto Nan ku nan por yega na akuerdo ku otro promé, despues di rotonde aki, òf nan ku esunnan ku a sali afó, Ménos. nan por yega na otro nan ta kampañá pa grupo A òf pa grupo B, i anto ku grupo A sali ku nan ta den ku minister kiko ta otro. Ke men un sistema di primera e promé ronda ku e di dos ronda. Manera bo tin den e region aki na San Domingo i diferente otro pais. Correcto. Hopi caminda bo tene, Colombia, tur caminda bo tene. Por cierto, oyentenan y televidentenan tambe esunnan cu ta wakiendo atrabes di e canal di MFK riba ustream dot tv slash channel slash Schottegerrit, Señor Rufus McWilliam a remarca awor ei cu e spot no ta klop mas. E spot tin cu wordo cambia. No ta tres asiento wordo horta Den e ultimo nuebe lunanan mas. Nos ta papiando ki nan a ya kaba Rufus di kuater. Kuater. Ke men Rufus a hala nos atenshon, shownan, pa djaluna e spot na radio mester ta adaptá pasobra di dia ku e spot a kuminsá pasa na radio siman pasá ya kaba a hòrta un asiento mas. A kue un asiento bai kuné. E hende e hendenan ku a kue asientonan aki Rufus den e último nuebe lunanan aki, nan ta tin voto preferenshal? No. Ken ta tin voto preferenshal den e último trinta i piko añanan aki? Hopi hende? No. Maria Liberia ta unu. Mi ke ku Maria Liberia tabata den e e e kampaña 77. Último kampaña di Juancho Everts. Kaba abo ta tene riba man. Na 2007? Si, 2007. Verder, mi, mi ta kòrda ku Cleofa ta bij voorkeur gekozen. Awor aki? Bon, promé bo tin ami na 2010, den lista kombiná. Si, 2007 i 2010. Kuantu asiento mi ta tin na mi nòmber? 9313 voto. Tres zetel. Tres zetel? Mi por bai ku nan tur tres? No, ta un bo por bai ku di. Ya, ke men, mi a yuda hende haña asiento den lista kombiná. Si. Nan a keda ku dos hende ke di nan. Ke men den e ultimo trinta i piko añanan ku ta. Tres hende, tres geval di voorkeurstemmennan mi ta kòrda. Bon, bo ta tin, ta tin un tempu ku un hòmber manera Bram tambe ta ta haña, Hendrik Bram, Tabata haña di voto Demokrat. preferenshal? Si, Bram tambe. Promé ku 77? Si, Bram tambe, Bram ta ta haña hopi voto preferenshal. Na Eilandsraad bo ta tin Rogers ta daña hopi voto preferencial. Pasobra nan ta tin e tempo ei e campaña tabata y Cerebeño vota pa pa Roger, Surnameño vota pa Hendrik Bram. Anto tur ta vota den e sectornan ei. Ke men einan si bo por ta tin cambionan prome pero mi ta corda nan cifranan for mi cabes. Rufus, un pais nobo a nace Dies di oktober. Anto, parse ku e fenomeno di pasado ku abo tambe konosé for di 54, pasobra bo a konta mi awor ei, promé ku e programa kuminsá ku for di 54 ya kaba ta tin bòltumentu. Pero despues di dies di oktober 2010, abo a ferwagt ku e situashon aki lo a bira grave manera ta awe? Anto, kon bo ta yama e situashon ku nos ta bibando den dje na e momentunan aki? Ami ta ye un situashon kaótiko. Kaótiko den sistema ku un momentu nos a yega na un pais outónomo. Òf, no, no pone. Mi ta pone, mi ke, mi ke draai om. Mi ta yam'é un pais outónomo. Nos a yega kaminda ku Antias a wòrdu kibrá. No tin Antias mas. Kada hende riba nan mes. Ántes nos ta tin un problema di formashon di gobièrnu, prinsipalmente pasobra e otro islanan tabata forma ku mai menoria na Kòrsou mes i goberná e pais. Korekto. Antiano. Antiano. Anto nos a bisa ku no. No, ami ta un dje voorstandernan ku semper a bringa pa Kòrsou ta riba su mes. Pero nunka mi no a premirá si e situashon ku nos tin djawe. Mi no por a premirá ku bo ta haña ku gobièrnu ta kai pa motibu ku un hende òf dos hende òf. kon ku ta nan a bai otro un banda. Anto p'esei mi ta kere ku meskos ku nos a lucha pa Kòrsou para riba su mes, pa laga ku bon òf ku malu ta nos mes goberná nos isla. Sint Maarten hasi meskos i Boneiru ku sobranan hasi meskos, meskos ku Aruba hasi nan, ku nos bini mester bini ku un sistema elektoral nobo kaminda ku nos ta evitá e kosnan aki. Awe, Rufus, nos ta bezig ta kolektando firma. Tin un resolushon di tres di aprel 2013 kaminda mas di 150 habitante dje pais aki a reuní den un reunion públiko i nos a yega na un resolushon. Un resolushon kaminda ta urgi pa bin ku trankilidat den e pais aki. Ta urgi pa pueblo ora e bai ehersé su derecho di voto, e vota i por weta refleho di e gobièrnu ku e ta skohiendo p'e. Anto ku na final e tin garantia ku nan ta goberná 4 aña. Hendenan ta kansá di e sistema di koalishon. Nan ta kansá ku un persona ku 100 voto, 200 voto, 800 voto, 1000 voto ta pretendé ku nan sa awor kiko pueblo di Kòrsou ke. Anto p'esei nan ta disidí di kibra un gobièrnu òf asta kibra un organisashon polítiko pa nan forma un gobièrnu pa duna e mayoria di 11. E pensamentu awe, despues di tur lokual a akontesé for di ougùstùs, ku a hasi uso di artíkulo 53, ku bo a kategoris'é komo un fastball. E di Schotte sinta den Fòrti, 3 di ougùstùs 2012, a pasa Staten un fastball. Pero no un fastball den sentido di lokual nos ta yama tin ora fastball ku a pasa nan un kos ku nan no Negativo. Juist, e tabata ta algu nesesario pa por a duna pueblo di Kòrsou bèk e outoridat pa e disidí ta kiko ke. Anto, mira kiko a pasa despues di 19 di òktober. Ora un banda a keda ku 10 asiento, un a bula sali for di un partido, ku e asiento destruí e organisashon polítiko i de paso duna un mayoria pa forma un gobièrnu di traishon i buta eigenlijk partidonan ku por ta a kampañá ku promesanan, promesanan na pueblo, promesanan di gobièrnu pa goberná e pais di un bepaalde forma, despues a end up hasiendo otro kos, pasobra e koalishon ku a wòrdu formá ta un koalishon ku no lo permití el hasi, No. lokual semper el a vosiferá. Mi ta kere tambe ku tin kos den polítika ku no ta tur tempu bo por analisá i komprondé òf splika i komprondé. Pasobra semper tin mannan misterioso tras di un polítiko. Ante mannan misterioso pibia mas ku bo ta kere seka sierto hende por gui'el den un posishon ku no ta esun ku e tabata ke den un kampaña bai dilanti. Anto mi ta kere ku kosnan aki mester ku bo trese un kambio den e sistema, bo ta trese un kambio den e sistema di loke ta koalishon tambe. Pasobra e ta pueblo a skohe p'esun mas grandi den un un entre dos hende, dos grupo, el a skohe esun ke e ke, anto esei mester goberná. Anto awor ta bini e problema. Kon nos ta ban yega na e asientonan den parlamento? Pasobra e asientonan ku bo tin mayoria òf bo mester bisa tende e asientonan den e parlamento ta wòrdu Otorgá. Otorgá den partido den di dos ronde. Pero e dor di esei bo ta trese kuné ku meneer A ke ba disidí di partido A bai partido B, outomátikamente e ta afó pasobra e no a kai den e elekshon di e promé ronde den ningun partido otro. Korekto. Anto mi ta kere ku mester yega na un sistema. I tin tin hopi forma pa bo solushoná e problema, pero e ta trese boluntat sí pa bo por trese kambionan hopi fundamental, esnan mas fundamental ku nos ta kere den nos sistema polítiko. Pero e ta algu ku ta trese trankilidat i ta hopi importante pa awe, despues di tur lokual nos a wak despues di dies di oktober 2010, pa nos por yega na dje. P'esei nos a lanta un kampaña di firma, Rufus, pasobra mi ta kere fervientemente ku promé pueblo mester ta eens ku mester bin un reforma elektoral. Kaminda nos ta bisa lo siguiente, Lokual nos tin awoki no ta funshoná. Anto dor ku lokual nos tin aworaki no ta funshoná, Rufus, nos ta buskando firma. Firmanan ku ta sostené ku tin ku bin un reforma elektoral. Dikon? Pasobra despues ku nos tin e 50.000 firmanan ku ta konsta ku mester bin un reforma elektoral, anto ora ei peritonan, ekspertonan, hendenan ku vasto eksperensha tin ku sinta huntu, anto tende aki, esun ku ta politikamente aktivo na e momento ei ku ke hasi lo kontrario di lokual e 50.000 firmanan ta bisando bo, nan tin bida politiko mañan? Pero. No, toch? Nos no, sigur ku no, pero nos mester wak un kos, ku nos tin ku kambia nos staatsregeling tambe. No, mi ta kere pa nos yega, pa nos yega na un reforma elektoral e ta un kambio di nos areglo di estado. Pero e ta mará na 14 hende. Despues, promé firmanan. Mi ke wak e polítiko aktivo bai kontra un mayoria di pueblo ku ta deseá pa bin un reforma elektoral. Anto Rufus t'esei ta e kampaña ku nos a start i aki seis luna nos mester tin 50.000 firma. Kaminda abo, pueblo, abo ta trese trankilidat den e pais aki. Awe nos tin hendenan ku no a vota, nan no a wòrdu votá riba dje, ta sintá den fòrti, ta tumando desishon. Den tur pais no, ta esnan ku nun dado momento ta haña aprobashon di pueblo, bo ta weta nan nun dado momento sintá tambe ta toma desishonnan den e poder ehekutivo. I mi ta kere un kos ku nos tin ku logra sin duda alguno ta ku e poder legislativo ku e poder ehekutivo ta lòs for di otro pa bo por duna garantia ku un gobièrnu di bèrdat ta sinta kuater aña. Pasobra n'e momentonan aki e fiesta den parlamento di bòltumentu di asiento ta buta, Rufus, ku simplemente kalke problema ku bo tin den bo pais, den enseñansa. Anto mi ta bay mas leu, mi ta kere ku e posishon di kualkier gobernador den formashon di un gobièrnu mester bay Ki bai for di dje mester bai na esun ku a gana elekshon. Korekto. Esun ku abo a skohe komo prome minister. Pasobra bo tin ku skohe esun ku bo ke pa goberná bo pais, ku tin e vishon, ku tin e plan di gobernashon. Pero di otro un banda, bo por tin awor aki ku formamentu di koalishon ta kambia rumbo di lokual nos ta primintí dilanti un proseso elektoral, anto despues ta resultá den un Ya, un mentira. Un mentira politico. Correcto. Dime, bisa mi Rufus. No, mi ta kea un dje lista aki pa mi lesa e bon pa mi wak. Correcto. Bo ta bek scribi. Correcto. Y Rufus ta bisa cu mester bin un reforma electoral. Anto e invulling cu nos tin cu bay duna n'e reforma electoral aki, nos tin espacio di tempo pa haci esaki. Pero, un cos si, locual nos tin awe actualmente No ta funciona. Wak e bululu cu ta tin awe bay viaduct. Un minister, un bululu cu ta tin awe bay viaduct, den auto sinta cu beveiliging. Casa, anyway, Rufus, no solamente nos tin asientonan, nos tin ex minister, nos tin situacionnan di minister, hendenan cu nooit gedacht, wel gelukt, diripiente bira minister, poder ta suta nan cabes. Rufus, anto bo sa kico ta great? Ku ora bo ta hañando no voto di konfiansa di un pueblo no, bo ta siña deal tambe ku e poder i konfiansa ku pueblo Bo duna mester bo. siña. Ora bo haña no stulnan pa sinta riba dje manehá poder, anto kabes ta suta, bo ta pèrdè e e humildat ku bo mester tin komo ser humano, bo ta haña bo den diferente bochincha. E bochincha awe di Boy Viaduct ei Na otro banda, ku un minister aktual sinta, aki rato nos a papia off air, Rufus, nos a papia di esaki, pero te kosnan ku ta pasa na momento ku hendenan ta bira minister den bo pais, pero nan no sa kon deal ku popularidat, nan no sa kon deal ku e situashon di e stul di poder ku na un dado momento bo ta maneha. Shonnan. E orario a yega, nos minuutnan a kaba. Rufus, un bia mas nos ta dispidí di nos oyentenan. Danki pa ta te awe presente. Bon nochi, danki pa bo presensia. Dan, dan, danki na bo pa invitashon tambe. I manera bo sabi, ami ta semper liber, mi ta homber sinti mi den e pais aki liber pa mi por duna mi opinion segun mi ta pensa riba sierto kos. Bon tin no di ta di akuerdo ku mi, mi ta respetá esei, mi ke pa bo tambe respetá mi opinion. Sigur, sigur. Esei ta Rufus McWilliam. Awe den Prohibí pa Lubidá. Danki, un felis anochi, danki pa permití nos drenta den boso kas. Bon nochi, bon weekend. Kòrsou, Den ménos ku un aña, nos a konosé kaba no ménos ku tres parlamentario ku a usa nan asiento pa nan propio interes, violando asina prinsipio di partido i promesanan públiko ku nan a hasi den kampaña. Esaki ta prueba un bia mas ku nos sistema elektoral aktual no ta funshoná. Nos no por sigui forma gobièrnunan hòrtando asiento pa despues, sin sosten di pueblo, bati nos ku medida. No, Kòrsou, esaki no ta loke nos a vota p'e. Sin importá bo koló polítiko, mi ta invitá bo pa aktivá i kambia nos sistema elektoral. Firma abo tambe e resolushon di tres di aprel último pa huntu nos trese kambio. Pueblo ta pais Kòrsou te kousa. Firma Abo tambe pa garantisá nos demokrasia. Nos mester di gobièrnunan stabil ku sosten real di pueblo. Firma abo tambe i sostené. Ami ta Gerrit Schotte i mi a firm'é.